Tá ochar feite acu hana féin tá lurcán agus Éva is stí. Tá si big obair Haracán ibre a hain. Cé den céad ceist? Cén tanam atá fear seachtas sa scoil an Frozen. Olaf. Oh. Comhaid réine atá ag Santi. Shaking. No. Seacht ceapan. Seacht. Sé nu seach gur dúirtú? Comhaid sé. Comhaid réine atá ag Santi. Comhaid? Seacht ceapan. Seacht bhain tríla sin ó seacht cóil sé. Bhain tríla ar aon ós. Scupaí. Bheicid tú bheith colní cóil ó seacht. Tá Fecum ó lí, fecum cóil ó seacht. Tá sé aimsethe ag Éva oscail ag tapí. A tainte seach? Má hén sé isteach tá sé geart mar déin sé isteach bear an fécinn te na freigraí arís. Céir dúir tusa ocht, Sarah? Dúirt me 8. Cén go ní, ja, beidir ní. Tríla an tá sin? Cannot me ní. Níl sam, ní ag mé. Seo. Ní. Siúba. Gobi. Tá bud ag raibh agus an seo pisí. Bhuaig sé. Ó, agus tá sé agan faoiar. Cén tanam atá ar an barc in na nimrítar chluí ceannis ómánaí agus pelle na héad. Croca. Park Croca. Sin pí? P. Céir í an trí chorimir. Tíú. Tá sé hían sí cuaig. Cuaig. Pí a cúig! Pí a cúig! Brusty! Pí a cúig! Cóil sé? Becca a day? Pí a cúig! Becca a day? Sarah, yes? An é sin? Bí. Sí cuaig. Pí a cúig! Pí don ocal pork! Níos lúna nó maid fóca! Na Réaltaí! Brustigay! Pí a cúig! Cóla pí a cúig an sin? Did a one fecker, yes, did a one fecker clay? Brusty! Pí a cúig aimse faoi dheara. Céir tá jam. Cin mana I riamh Harry Styles solar hosa sé mar ornaí irid. Céir dúnte? Cin man le ina ro Harry Styles solar hosa sé mar thornaí. Cin banna ceol. Ina raibh Harry Styles. Sin an tóir anna conate, ach bhí sé banna ceol. The dark count